Değerli izleyenler, sıradaki söyleşimiz gerçekten evlilik kurtaran bilgiler içeriyor. Horlama birçok çift arasında ciddi probleme yol açabiliyor. Biz de horlamanın ameliyatsız tedavi yöntemlerini araştırdık sizler için. Diş hekimi Hakan Dönmez sizler için anlattı efendim. Modern yaşamın getirdiği yorgunluklar ya da nefes yollarını etkileyen hastalıklar. Sebebi ne olursa olsun yaşam ve uyku kalitesini düşüren etkenlerden biri de geceleri horlamak. Hocam, horlamaya ameliyatsız bir çözüm mümkün mü bugünün tıp teknolojisiyle? Horlama sadece evde eşleri rahatsız eden, çocukları rahatsız eden bir konu değil maalesef. İnsanlar sosyalleşiyorlar. Günümüzde biliyorsunuz çok uzun mesafeler bile uçakla kat edilebiliyor. Herhangi bir yere ulaşmak için de otobüs yolculukları yapılabiliyor. Bir bayan beni aramıştı. Otobüste tura katılamıyorum. Çok horladığım için bu beni çok rahatsız ediyor demişti. O gerçekten aklımdan çıkmayan bir şey. Aslında Doktor Hakan Dönmez'i arayarak horlama problemi nedeniyle sosyal hayattan kopmak zorunda kalan o hanım bu derdinden kolayca kurtulabilirdi. Nasıl mı? Çok basit bir şekilde hiç kimsenin fark etmeyeceği o dişliği takması o problemini ortadan kaldırabilirdi. Birkaç dakikalık nefes almama olayı çok tehlikeli. Burada kalp krizlerine varan sonuçlara ileride dönüşebiliyor. Çünkü vücudun nefese ihtiyacı var. Gece hiç nefes almadan birkaç dakika kalmak zorunda olmak bütün vücuda zarar veren bir şey, başta beyine. O yüzden bütün sistemik olarak nefese, yani oksijene ihtiyacı olan bir vücudun nefes almaması bütün aklınıza gelebilecek zararları verebiliyor. En kısa zamanda bunun tedavisine gitmeliler. Horlama deyip geçmemek gerek. Bu durum peşinden çok ciddi hastalıkları sürükleyebilir. Tedavisi ise çok kolay. Alt çene geride kaldığında dil kökü nefes yolunu tıkar ve tıkanma olabilir. Apne dediğimiz geceleri horlamanın yanında hiç nefes alınmayan birkaç dakikalık bir süre olabilir ki biliyorsunuz bu vücut için çok zararlı. Bunun çaresi çok basit bir şekilde alt çenenin öne alınmasını sağlayan bir dişlik olabilir. Peki bu dişlikler nasıl temin edilir, nasıl kullanılır? Bunu da diş hekimleri belirli laboratuvarlara bu apareyleri sipariş vererek hastalarına yardımcı olabilirler. Hemen gözünüzde büyütmeyin. Evde tek başınıza da uygulayabileceğiniz bir yöntem bu. İlk önce burada nasıl uygulayacaklarını öğretiyoruz. Takıp çıkartılabilen bir aparey, ağız içinde kalan bir aparey olduğu için gayet konforlu, kendi hayatlarını, kalitesini hiçbir şekilde düşürmeyen, gece çok rahat uyuyabilecekleri, takıp çıkartılabilen bir aparey. Taktıklarında alt çenelerini öne alıyor, belli bir miktar kadar, kontrolsüz değil, milimetrik olarak bunu burada belirleyip, hesaplayıp uygulamış oluyoruz. Alt çene öne geldiğinde de dil kökü özellikle öne geldiğinden nefes yolu açılıyor ve horlama ve apne dediğimiz tıkanma da ortadan kalkıyor. Sessiz, sakin, huzurlu ve kesintisiz bir uykuya kavuşmak işte bu kadar kolay. Taktıkları anda alt çene öne geldiğinden, alt çenenin gerisinde olan dil kökü öne geldiğinden, nefes yolu açıldığından horlama da büyük oranda ortadan kalkmış oluyor. Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.